Hamren Municipal Board kaparlo angkang PMAY-U anujok kesom kapangcheng. BJP Sarupathar Hamren Municipal Board kaparlo angkang PMAY-U anujok kesom kapangcheng. Committee level seki kepadopon. Kardom, Prime Time abirta thanbang neli Sarim Tisso, non birta angton pen arju-ik tha. Sorkar pen nangkeleji 2022 aningkan angbong kadokave ahemtun sitame mesen ahem longthai nangji pu akemang asai pachunji aphan Phaikuni niphai 8 arni Hamren Municipal Board pen sitame third phase mate phase kethom abeha pini anujok kesom pangcheng pon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Town and Country Planning EM, Karbi Anglong Autonomous Council EM, Monsing Timung sir. Third phase ahut kadokave don 141 ahemtun PMAY-U ahem kekim kerang ponji aphan anujok kesom ajaimek along MLA Doctor Mansing Rongpi, Karbi Anglong Autonomous Council EM, Arts and Culture, Fishery lapen Public Relation in-charge Rupsing Teron lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM, Irrigation, Town and Country Planning in-charge Mongol Sing Timung atum chetongdun. Jaimek along Hamren Municipal Board Chairman Biren Tisso, Hamren Municipal Board Vice Chairman Hetsing Rongphar, Karbi Anglong Autonomous Council Soil Conservation Development Board Chairman Ronjit Teron, Karbi Anglong Autonomous Council Medical Development Board Chairman Bidya Sing Teron, lapen Bharatiya Janata Yuva Morcha West Karbi Anglong District Committee amaiphu Pritom Rongpi pen danglok kadokave Ward Commissioner atum chetongdun. Adap apor 10 apor pen Hamren Municipal Board kaparlo Ward number 1 pen Ward number 7 along anta kahumri padodamsi alanglitum pen nujok kesom ta padopon. Alanglitum pen Ward number 1 along Kilingson Bey ahem, Ward number 2 along Joysing Terang ahem, Ward number 3 along Borlongki Terang, Ward number 4 along Dhonsing Kro, Ward number 5 along Himari Rongphar, Ward number 6 along Regina Phangchopi lapen Ward number 7 along Moina Teronpi ahem henlo. Kachinidun ateng ke non amat fourth phase kechengthuji aphan ta sikdang thailo pusi Municipal Board Chairman Biren Tisso pen pachini. Udalguri along kedamtang Phaikuni niphai 6 arni BJP pen kapadopon rat ameipi along Assam Finance Minister Himanta Biswa Sarma pen lamthe kejaipon Sixth Schedule arlo tribal atum det le longle patta kelong nangji kali. Lapen latum det le longle ahemphu kali. Tribal kali atum sitame Sixth Schedule kaparlo angkang along longle chepahemphu longji. Anparta longle apatta pen chenglok longle sitame puthot tribal kalipin atum aphan jorlongji pu alam pen Karbi Lo Charli Asong atum laso aputhak kaningje kechokche aron kalipin alam, lasi prapjin pen Himanta Biswa Sarma lam klarji pinangji pusi pherangke amei along ningje. নমস্কাৰ। যোৱা 6 নৱেম্বৰ 2020 ওদালগুৰি জিলাত BJP দলৰ পৰা অৰ্গেনাইজ কৰা মিটিঙত ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা, finance minister et cetera, তেখেতে পাব্লিক মিটিঙত আনকনষ্টিটিউশ্যনেল কথা তেখেতে কৈছিলে। তেখেতে কোৱা মতে ছিক্স শ্বিডিউল ভিতৰত থকা এই মাটিৰ পট্টা অধিকাৰটো কেৱল ট্ৰাইবেলবিলাক নহয়, ইয়াতে নন ট্ৰাইবেলছবিলাকে মাটি কিনিব পাৰে আৰু নন ট্ৰাইবেলছবিলাকে ইয়াত মাটি কিনি পেলাই আকৌ তেওঁলোকে বিক্ৰীও মানে কৰিব পাৰে বুলি তেওঁলোকে ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই in a public তেখেতে অপেনলি কৈছে। গতিকে ইয়াৰ ওপৰত আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা ফালৰ পৰা আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ আৰু আমি এইটো আনকনষ্টিটিউশ্যন বুলি আমি আজি ক'ব খুজিছোঁ। আমি BTAD অঞ্চলত মাটিৰ অধিকাৰ কোন, আমি আজিও আমি ক'বলৈ নাযাওঁ, কিন্তু ছিক্স শ্বিডিউল মতে, Sixth Schedule to the Constitution of India মতে কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওত এই দুইটা জিলাত মাটি অধিকাৰটো ইয়াত থকা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল হ'ব আৰু ডিমা হাছাও অট'নমাছ কাউন্সিলে হ'ব। ইয়াতে অসম চৰকাৰে ইয়াত আহি পেলাই কাক মাটি পট্টা দিব লাগে, কাক দিব নালাগে, এইটো ইয়াত কৰিব নোৱাৰে আইন মতে যদি আমি চাব গ'লে। গতিকে এইটো কথা ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই জানিব লাগিছিলে। গতিকে তেখেতে অতি সোনকালে ক্লেৰিফাই কৰিব লাগে যে ডিমা হাছাও আৰু কাৰ্বি আংলঙত ইয়াতে মানে নন ট্ৰাইবেলছবিলাক আহিব আৰু মাটি কিনিব আৰু মাটি বিক্ৰী কৰিব, এইটো কথাটো he have to clarify. আৰু he have to ask sorry to the tribals who are inhabiting in Karbi Anglong and Dima Hasao. আৰু ইতিমধ্যে আমি ক'ব খুজিছোঁ, ইয়াতে কাৰ্বি আংলঙত আমি ট্ৰাইবেলছবিলাকে ইয়াত মাটিৰ অধিকাৰ, তথাপিও আমি দেখিছোঁ বহু ট্ৰাইবেলছবিলাকে আজিৰ তাৰিখলৈকে তেওঁলোকে মাটি পট্টা পোৱা নাই। বহু বছৰৰ পৰা তেওঁলোকে ছেটেলমেণ্ট অফিচত বা ৰেভিনিউ অফিচত গৈ তেওঁলোকে মানে এপ্ৰ'চ কৰে যে আমাক মাটি পট্টাটো দিয়ক, because I have been here for so many years. কিন্তু দুখীয়া ৰাইজে, ট্ৰাইবেলছবিলাকে আজিৰ তাৰিখলৈকে মাটি পট্টা পোৱা নাই। গতিকে মই আজি অসমৰ finance minister doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মাৰ কাৰণে, নেডাৰ চিফ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ কাৰণে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আজি কাৰ্বি আংলঙত বিজেপি চৰকাৰ এটা শাসন কৰি আছে, আপুনি আপোনাৰ নিজৰ দল বিজেপিৰ কাৰণে আপুনি ইনষ্ট্ৰাকশ্যন দিয়ক যে ইয়াতে কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি ট্ৰাইবেলছবিলাকে বা যি মানুহে ইয়াতে মাটিৰ পট্টা পোৱা অধিকাৰ আছে, তেওঁলোকক অতি সোনকালে বা আপোনাৰ এমএলএ 2021 ইলেকশ্যন অহাৰ আগত মাটিৰ পট্টা দিব লাগে বুলি আপুনি আপোনাৰ দলক আপুনি ইনষ্ট্ৰাকশ্যন দি পেলাই যিমানখিনি ইয়াতে মাটি পট্টা পোৱা নাই, এই মানুহক মাটি পট্টা দিয়ক বুলি আমি আজি এইটো ভিডিঅ' মাধ্যমেৰে আমি আপোনাক আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ। গতিকে লাষ্টলি আমি ক'ব খুজিছোঁ, আমি ট্ৰাইবেল, নন ট্ৰাইবেলছ আমি ডিভাইড কৰিব বিচৰা নাই। আমি এটা শান্তি আৰু আমি পিচ হিচাপে আমি ইয়াত থাকিব বিচাৰিছে। BJP Sarupathar Mondol Committee atum pen patirpi ponsi Phaikuni niphai nerkep lapen sirkep arni an nini abaha Japralangso jutang aklam along Sarupathar Mondol Committee level seki kipi pon. Adap porphai kep apor malom pen BJP District Training Department atum pen chepahemphu ponsi seki kipi pon along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti chetongdun. Lapen manpeng alohi pen Karbi Anglong District Committee BJP dun maiphu Roland Killing, Ranjit Roy lapen Sarupathar BJP Mondol maiphu Lokhiram Rongpi atum chetongdun. Alam ni pulo, itum ke political party keseng ke, itum ke social organization. Social organization. Lasi itum ke social organization. Lahai alamthe pen rat along kepali thekji aphan, rat along kepali thekji aphan. Lapen party principle lo. Labangso amei along BJP asong amahang kapathek pon nangkok aputhak lapen kilik ahut keklem kedam nangji alam lapen chenglok BJP asong klem kedam nangji haihai aputhak chethan pon chemum pon pado. Non malomso apor aphan birta mung ton pon sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihino mo phit puthot birta along vangthulo. Sarihajan Koi Terang along kapaklar borji aphan rong asar pen kapangthir asai kejapon along rong asar amekar atum pangthir pon asai deng cherapdun. Sarihajan Koi Terang rong asar Khorsing Terang pen japonsi methang arong kemesenji aphan rong kapangthir asai kepadopon. Rong kapangthir asai along Sonaram Terang, Chandra Terang lapen Rangsina Terang pen chenglok kebi kethe sarpi sarpo atum ta rong paklar along sai cherap chetodun. Prime Time birta abang ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.